Ustedes, chiquillos, los que han impulsado este festival desde el 2012 hasta ahora y han mantenido viva esta llama creativa que tiene el espíritu de la gente de la región del Biobío, es realmente admirable. Yo, con mi presencia, simplemente les quiero dar las gracias por permitirnos, a través del Consejo de la Cultura y las Artes, de colaborar para que el mundo vea lo que se hace en la región del Biobío y lo que surge del espíritu penquista. Muchas gracias, y si me permiten, les pido a ustedes que les demos un gran aplauso a estos chicos por todo el trabajo que han desarrollado. Gracias por todo. Mari Pupeñi Pulamien, Mari Compuche. Bienvenidos a esta quinta versión del festival. Es súper bonito pararse aquí, verlos y comentar unas palabras. Esta vez las escribí porque si no dicen que me alargo. Hace 5 años nos levantamos bajo la consigna "El cine vuelve a la ciudad". Nos reunimos para construir un espacio cálido, honesto, que respeta a los realizadores y sus historias, que respeta al público y su opinión, que fomenta la creación y el diálogo, que existe para servir, que se enorgullece de sus raíces, que pone en valor la herencia cultural del pueblo del que somos hijos, un lugar que valora su ciudad. Merece mi agradecimiento obviamente a quienes nos invitan, a Biocine, Francisco, Lalo, Ramón, por ahí se me perdió. De alguna forma, por lo que agradecía a la autoridad recién, ustedes mostraron nuestro teaser, nuestra maqueta, nuestro proyecto de película del 2015 en esta misma inauguración. Yo no lo veo, por lo menos nunca lo he visto en un festival de cine del mundo que le dé espacio como protagónico a una maqueta o un proyecto de película. Eso habla súper bien de ustedes, de las ganas que quieren hacer esto, de las ganas que tienen de hacer esto. Y por ende, muchas gracias de manera muy personal a ustedes, chiquillos. Lalo, Ramón y Gancho. Hoy, un equipo da forma a esta quinta reunión en torno al cine, trabajando para que la experiencia de nuestros invitados y el público sea la que merece y se sientan parte de la familia de Biocine. Dicen los hermanos mapuche que el trapeñi, el hermano mayor, el león eterno, escucha lo que habla la gente a través del humo de la fogata. Yo creo que las películas son equivalentes al relato oral, que es la esencia y la raíz de un pueblo. Hoy comenzamos una fogata que dure 5 días, donde compartiremos nuestras culturas, nuestras miradas del mundo, bajo la presencia del trapeñi que baja desde los bosques ancestrales y viene a esta ciudad, convocada por los cueros antiguos que laten golpeados por la mano de la papay, de la ñuque, de la machi, y levantamos nuevamente el toquicura con orgullo, testimonio de la fuerza, del Nehuen, de la historia de la que somos parte. Chaltumay, Pupeñi Pulamien, Marichihueu. Gracias.